Kiyevde dünyanıñ eñ büyük bir künlük tedbirlerinden biriniñ, UEFA Çempionlar Ligası finalınıñ keçirilmesine beş kün qaldı. Mayısnıñ 26-sında Olimpiyskiy kompleksinde futbol çempionatınıñ esas ğanimeti içün ispan Realı ve ingliz Liverpul taqımı küreşecekler. Paytahtnıñ naqliyat infraterkibiniñ dünya mühlisleriniñ kelmesine azırlığı aqqında şeer memuriyetinde keçirilgen brifingde söz yürsetildi. Matç biletleriniñ saipleri oyun künü şeer naqliyatından bedava faydalanacaq. Borispol ava limanı matç künü kelip ketecek 20 biñ mühlis ve 100 çarter reysini qabul etmege azır. Bunıñ içün şattl avtobuslarnıñ eki marşrutı azırlanılğan. 150 şeer avtobusı musafirlerni uçaq limanınıñ terminalından şeer merkezine ve keri ketirecek. Первый маршрут из терминала D. Болельщик Birinci marşrut D terminaldan Liverpul mühlislerini Şevçenko bağçasına ketirecek. Anda Liverpul mühlisleriniñ körüşüv noqtası olacaq. Ve avtobuslarnıñ ekinci marşrutı B terminaldan Ukraina sarayına qadar çalışacaq. Ukraina sarayı yanında Madrid futbol klubunıñ mühlisleri körüşecek. Bu ne içün yapılğan? Aqımlarnı ayırmaq içün. Mühlisler stadionğa eki taraftan kirip, yolda kesişmesin dep yapılğan. Çatışmalarnıñ eki komandanıñ mühlisleri arasında ola bilecek çatışmalarnıñ aldını almağa isteymiz. Трансляція для всіх бажаючих, і це знову ж таки вперше. Bütün istegenler içün Çempionlar Ligası finalınıñ tarihında ilk sefer Kyiv sakinleri içün canlı yayınlav teşkil etilgen Kontraktova maydanda seyir etmege mümkün olacaq. Şunıñ içün finalnı büyük ekranda seyir etmege, dünya boyunca 600 million seyirci ile bir vaqıt oyunnı taqip etmege istegenlerni Kontraktova maydanda davet etemiz.